May buntag sa tanan, nakasuray ka na bang nga mapuring, di ba sakit? Paminaw kay magbasa ako og usa ka istorya ang mahitungod sa ang mata ni tata. Adunay usa ka bata nga ginganalan og tata. Nagpuyo siya sa barangay Taya. Usa ka adlaw sa iyang pagmata, nagdunggan niya ang palanga sa iyang silingan. Nidalagan siya padulong sa plaza na walay limpyo ang mata. "Uy, tata!" tawag sa iyang mama. Miringi si tata og napakong sa lamesa. "Ayay! Ayay!" Sagit ni tata, giduol dayon siya sa iyang mama. "Naunsa ka, tata?" pangutana siyang mama. "Sukit ko, ayaw kumata!" tubag ni tata, dungan og trapo sa sinina sa iyang mata. Gitanaw sa iyang mama ang iyang mata. "Hala ko! Na pikot naman ang imong mata! Sa sunod kani, mag-amping ka!" pangnimangno sa iyong mama. Maukat to ang istorya sa mata ni tata. Busa mga bata, ampingan gid nato ang atong mata, ha? Kay dili kini masamad o mapikot. Kay risod kaayo kung adunay sakit sa atong mata. Daghan salamat.